Khatalei cun kan ton bal lomi a si tikah a thiam zong kan thiam huaha lo zong a si kho men. Sinain Khrihfa zumtu nun taktak hi hawi he but lawng ah a lang bal lo i kanmah pumpak te kan um i Pathian biak ti hi thlarau Pathian a simi thlarau le biatak i biak ti a tak i hman caan a hung phak i a si tikah khatalei cun kan tuah tawn lomi program a si nain khatalei cun a sunglawi khunmi thil a si ti hi hmasabik ah van chim ka duhmi a si. Biakinn in hi nih a rami hi ṭuanvo a ngeitu pathum li kan fale pahnih thum ti dah lo hi cu biakinn ah rat lo dingin atu rai a thian hlan paoh hi cu umkal ding kan si. Keimah minung lei i ka ruah ning ahcun hitihin caan sau nawn deuh te kan kal men lai tiah ka zumh ning a si. I zeidang hlan ah tu nai hrawng i thawngpang tawite vun in hrawmh ka duhmi hna um i i tadin thawngpang an vun hlonhmi hi hmaan huaha lomi zong tampi um cun a hmaanmi zong tampi um lai cawhruppi khan kan hei hmuh ciomi chung khan tlawmpal te vun sum vun tom ka duhmi ummi cu vawleicung hmun zeimawzat ahcun a ṭha deuh ti bantuk thawng tete zong cu kan vun theih i an vun kan thanh nain a tam deuh ahcun a ṭha hlei lo i a karh chin thluahmah ti thawng zong kan theih i hi zawtnak le rai hi caan sau nawn deuh um dawh thang deuhmi hi daithlan hlei lo tein kan um ding zong kha thazaang vun pek kan duhmi hna si. I thawng pakhat an vun thanhnak ahcun Kawlram hi vawleicung ram vialte lak i ṭih a nung cemmi hi zawtnak rai i kilvennak i kilvennak thazaang a ngei lo cemmi a derthawm cemmi ram vialte lak i pahnihnak a si. Anih cu ramdang cu ram ṭhangcho deuh cu pumpak cio kha an i tah dih an i check dih nain kannih Kawlram cu mi zei vial hi dah ramleng na lut i ramleng ah mi zei dah chuak a lut a chuak hmanh hi ai check kho lomi a ram chung ummi boruak zong kha a hlat kho lomi ram a si caah kan dai ko kan ṭha ko kan ti zong hi rak daih le rak ṭhat ko zong si lem loin i check hlat khawh lo le i hlat khawh lo hi si dawh a si ti hi minung tampi nih thawng an kan thanh ning zong kha vun hrawmh kan duh chihmi hna a si. Caan sau nawnpi hiti ning zong hin kar hlang lai rih usih law hngalh lo a si. Sinain kan i pumh lo zongah kan inn cio in zumtu thlarau a ngeimi cio kan si caah thlarau a ngeimi hna cu thlarau a simi Pathian hi thlarau le biatak in kan rianhnak le kan biaknak ah zeitik hmanh ah kan zor hlei hrimhrim awk a si lo. Tuzing ka kan phak ah Sia Paul ka halmi cu matihin kan Khrihfabu lawng si loin Khrihfabu kip hi pumh loin kum thum kum li um a si law zeidah kan lawh hnga tiah ka hal i a ka lehmi cu kan tlau dih bak lai tiah a ti. Kan tlau dih bak lai ma tihin kum thum hrawng pumh lo bak kan um a si law kan tlau dih bak lai tiah a ti i khatalei cun a tlau zong a tlaumi tampi kan um lai nain a tlau lomi tampi kan um ṭhiamṭhiam ko rua hnga ti khi ka ruah i Taluk ram ah cun atu bantuk hin an i pumh peng ning a si. Anih cu underground churches pawl cu hi bantuk hin biakinn lenglang in saknak rawl an pek hna lo caah a thli le thup tein mi inn tang kip ah khan barawzat deuh ai pumna tam deuh ai pumna an si. Kannih Lairam ah tu lawng hi inn in kan i pumh a si. Taluk ram ah cun hiti an i pumhnak ah caan saupi si cang i hiti an i pumh ko bu khan thlarau tlau khan tlai ciammam in nihin vawlei cung i Khrihfa zumtu a karh cemnak ram hi Taluk ram a si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun kannih cu siasal a biami hna nih mithmuh kuttongh in Pathian a biami bantuk kan si lo i chunglei in thlarau in mithmuh loin kuttongh loin kan umnak kaa cio in kan zun inn chung hmanh in Pathian a bia khomi zumtu kan si caah biakinn i hmunkhat te kan i pumh lonak zong nih hin kan tha kan chiatter hrimhrim hlah seh ti zong kha tawite thapeknak vun chim ka duhmi si. Cun a pahnihnak ah kan hnulei zarh in online in kan i pum i Pathian biaknak, Pathian bia kan i hrawm hna i kan hnulei zarh chungah zeitindah nan innchungkhar khar nan cawlcangh ning a si cio ti kha he ka han vun in hal kan duh hna i pumh biakinn ah kan rat khawh ti lo tikah nannih nan innchungkhar khar tah nan Bible rel a voi a tam deuh maw ti kha biahalnak pakhat hal kan duhmi hna si. Biakinn ah kan i pum ti lo va si kaw, biakinn kan i pum ti lo hin ta inn i na um tining hi tlawmpal tal piong le hmuh thlennak um maw? Bible ca hna tam deuh na rel maw? Leng chuak hlah an kan ti caah nan nupa farual hi Bible study hna nan ngei kho deuh vak maw tlawmpal tal? Silo sile nan it thlurh ko hna dah ti hi thazaang vun pek kan duh hna i atu lio bantuk boruak ah hin nan innchungkhar khar lei ah thlennak a um maw? Zeitindah caan nan hman cio? Cun innchungkhar khar voi dang nakin kan i ton lio bik cem caan a si tikah pakhat le pakhat nan i pehtlaihnak hi tah voi dang nak nakin thil ai thlengmi a um maw ti hi nan innchungkhar khar cawlcangh ning hal kan duhmi hna a si. Na thawhlawm pek tah a zor maw? Kan hnulei thawhlawm tah na pe in cabawm chungah cun na khong maw? Pathian na rianh ning ah a zor deuh maw? Biakinn voikhat na phak lo i na zor a si siah cun na Pathian biakmi le na Pathian rianh hi minung mithmuh ah Pathian a rianmi le a biami na si ti hi hika hmun in chungkhar vialte nan sinah thazaang peknak le biahalnak tawite vun ngeih ta kan duhmi hna si. Cun a pathumnak ah thawng vun in hrawmh kan duhmi hna cu atu hi US ram hoina cun an hruaitu nih biafang pakhat a hmanmi Taluk virus a si tiah a timi biafang ruangah amah Mirang pawl le Minak le kanmah Asian leimi an i pehtlaihnak a ṭha lo chin lengmang ti si. Mirang pawl hi meithal tam tuk an i cawk ti si. Zeiruang ah dah Mirang pawl hi meithal tam tuk an i cawk tiah an hal hna tikah Taluk virus ruangah hin kan i cawk tiah an ti ti si. Hi Laimi a cheu cu meithal kah zong an i huah i zei a ti lomi kha meithal an kah hna i zeicahdah meithal an kah hna tiah cun nanmah Asian mi pawl nih hin kan ram ah zawtnak nan kan phorh ti pungsan khan Mirang nih Laimi kha Taluk an si le si lo kha hngal loin Asian ti cu Taluk Philippine hi vialte hin kan zoh tikah hin Asian tiah kan tiah kawh kan si. US ram hoina cun Asian mi le anmah nitlak lei mi i pehtlaihnak hi ṭih a nung chin lengmang ti si. A hlei in Indiana Laimi tamcemnak le New York le Los Angeles hoina cun Asian mi dawr ah hin thil caw hlah u tiah thawng an thanh i an dawr zong hi fakpi in a vung a rauh hlan ah hin fakpi in a tla lai ti an ruah i anmah Mirang pawl zong lut chuak ti lo khan an um i kanmah Asian lei mi ca hin ahcun thil ṭihnung ngai boruak khan an phan i theih lo ahcun hiti ning in Pathian nih a control lo a si siah cun America ram ah hin civil war ramchung ral zong hi anmah le anmah lak zong ah hin ral a tho lai lo tiah chim awk a ṭha lomi thil pakhat a si. Thinlung ah chuak tukmi cu Laitlang kan rak um lio khan himnak le pawcawm khuasaknak ruah ah khan ram hnihnak ah kan kal i ram hnihnak nakin kan i thawn ṭhan i ram thumnak ah kan va kal i America Laimi minung tam nawn te kan va phaknak hi kum hra tiah tlangpi in ti usih law Laimi nih America kan va phak tikah hin kan him tiah kan i ruah. Kan him tiah kan i ruah. Vawlei cung i ram rum bik cem, ram ṭhawng bik cem ah khua kan sa cang i kan him, kan rawl a ṭam thiam ti lai lo tiah minung tampi nih kan rak ruahmi ram a si. I anmah a va ummi hna cu vun chim loin Laitlang i ummi nu le pa hmanh nih kan fale US i an um cang hnu ahcun kan paw a ṭam thiam ti lai lo ti i a ruatmi nu le pa zong tampi kan um. Asinain a him cemmi ram kan phan kan vun ti bak ah hin kum kua kum hra vung si ah hin ah hin virus tam cem zawtnak a ngeimi hi atu lio hin America an si. America nih tam cem zawtnak a kuahmi tam cem lui ram ngan cem zong a si bantukin zawtnak pu tam cem a comi hi nena America an si. I cu pu an co lawng si loin cu zawtnak rai nih cun miphun pakhat le pakhat i theihthiam lonak nganpi a chuahpi. Kan hnulei zarh zong ah ka chim kha. Indiana i Laimi umnak pakhat ah an mawtaw pakua pahra bak kha voikhat bak ah thlalang vialte sop dihlak in an den piak hna i atu Asian mi hi dawr i an i chawh hmanh ah hin ralring tein an i chok i hnu hmai zoh bu tein ral an i chok. Hiti ning a kal a si siah cun hmailei ah zeidah an ton lai ti hi chim awk a ṭha lomi a si. Mi khuazei miphun a si cu ka hngal lo i Facebook in ai vun i thlah ve i zeidah tuah nih cun meithal vial a meithal kha chuah kawn kuan kha ben i ka miphun ka kilven lai, ka family ka innchungkhar ka ka kilven lai, a ngamhmi nih rak ka panh u a ti i a meithal vialte kha hmuhsak hna i kuan le ai timhtuah ning vialte kha zapi hmai ah vawlei cung ah thawng a zamh i zeidah ka chim duh tiah cun Laimi nih himnak hi ram ah um rua, cuka ram cu a him, cuka ram cu a ṭha tiah kan va fuhnak ram ah hin piahtana a tam hleice i tuzing ah ka thinlung chungah a chuak takmi cu himnak hi ram ah rak um si loin khoika tu ah dah himnak a rak um tiah cun amah Bawipa tu ah hin himnak a rak um ti hi Laimi ramdang ummi vialte zong nih an thei ding hi sunglawi taktak i hika ummi fanu le fapa vialte zong nih hin kan hngalh hi a biapi taktak mi si. Kan ram zong ah himnak um lo, ram hnihnak zong ah himnak um lo, ram thumnak zong ah himnak um lo. Himnak taktak cu amah Bawipa kut lawng ah um ti hi tunai hrawng a hung cangmi thawngpang tete nih ka thinlung ah thazaang a vun ka pek i kan nun a vun ka hrimhnak tlawmpal te thawngpang vun hrawmh kan duh takmi hna a si. Tuchun ah Pathian bia sau tuk loin nan sinah hrawmh kan duhmi hna le nan sinah chim ka duhmi cu suffering and life ti hi nan sinah chim ka duh i suffering and life ti cu kan nun chung i kan ton tawnmi harnak nganfahnak ti hi tuzing ah nan sinah chim ka duhmi si. I Bible ca rel ka duhmi cu Bible ca ai kenmi kan um siah cun Exodus dal 14 dal 13 le dal 14 ka chim lai. Exodus dal 14 caang 13 le caang 14 nak te kha ka van rel hmanh lai. Exodus dal 14 caang 13 le 14 zeitik lio i a rel a chimmi dah si tiah cun Israel mi hna rili sen an tan hnik i rili sen kam te an van a sang i hnulei an zoh i ral nih an dawi hna le hmailei an zoh i an lam a pih lio caan ah Moses nih mipi vialte thazaang peknak a hmanmi Bible ca te kha ka van rel hmanh lai. Exodus dal 14 caang 13nak. Cun Moses nih mipi cu a thawh hna i, nan thinphang hlah u, dai tein um ko u. Cun nihin ah Jehovah nih nan caah a tuah laimi khamhnak kha zoh u. Zeicahtiah nihin i nan hmuhmi hna Izipt mi hna hi zeitikhmanh ah nan hmu ti hna lai lo. Caang 14, Jehovah nih nan caah an tukpiak hna lai i an tukpiak hna lai i nannih cu dai tein um ko u tiah a ti hna. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh. Thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, nihin vawlei cungah a cangmi thil Bawipa zawtnak le rai nih kan thinlung vialte a hninh a cawlter i vansang in a ummi tampi kan um i dawtu Pathian nihin na thawhṭhan zing hoi hna cun voi dang ah hi biakinn chung khat tein na mithiang kan i pum tawn i hla kan sa i nangmah bia in le nangmah thangṭhat in caan kan hmang tawn nain Bawipa kan Pathian nung tu zarh hnih chung cu biakinn chungah kan i tong kho ti lo i kan inn cio in nun kan i hrawm hna i kan inn cio tu in na bia kan rak ngai hna i kan inn cio tu in Bawipa kan in bia i na min kan in thangṭhat i Bawipa kan Pathian kan lung ai lawm tuk. Atu ahcun hmunkhat ah tong kho hlah hmanh usalaw kan Pathian nung online pakhat le pakhat nun i hrawmnak le aw i thei kho in le mui i hmu kho in thluachuah na kan pek rihmi cung zongah kan lung ai lawm tuk. Hmailei ah hi nakin a fak deuhmi, a har deuhmi nganfahnak tampi. pi a tlung lai tiah na cathiang chungah fiang tein na chim cangmi an si. Nihin i kan tonmi hna hi cu hmailei a cang hnga dingmi thil he tahchunh tikah chim a tlak rih lomi a hramthawknak menmen lawng an si rih. Na cathiang a rak relmi hna le na cathiang a theimi hna caah cun nihin i kan tonmi thil hi khuaruahhar thil pakhat hmanh a si lo i na rak chim chung cangmi lawng te an si kan hngalh tikah Dawtu Pathian zeidah na duhnak si hi thil nih zei bantuk thil dah a chuahpi ṭhan lai ti tu hi thlacam buin kan hngak i dawtu Pathian kan nun a ther lo vawlei ther hmanh sehlaw na mithiang hna kan nun ther loin a kan hnemtu Thlarau Thianghlim kan in ngeih cah kan i lawm tuk na min thangṭha ko seh. Tuzing ah na bia kan chim ṭhan laimi nih Bawipa zumtu na mithiang hna thinlung ah bia chim ṭhan sehlaw dawtu Pathian harsatnak chungin nangmah nih sunparnak co ko lawmhnak he na sinah thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Kan hnulei zarh ah ka chimmi biadonghnak ah ka chimmi cu keimah ka chuah hnu keimah kai hngalh hnu in vawlei Pathian mithmuh i ai dawh bik cem caan hi atu hrawng hi si rua tiah ka ruah tiah ka ti. Zeicahdah Pathian mithmuh ah atu nai hrawng hi vawlei hi ai dawh tuk tiah cun ai dawh bik lai tiah ka ti tiah cun sualnak hi duhsah tein atu lio caan ah cun night club hi ai khar ṭheo lai tiah ka zumh i zuding zong an tlawm deuh ṭheo lai tiah ka zumh i Bible rel zong an tam deuh lai, ai simi zong an tlawm deuh lai, Bawipa kawlmi zong an tam deuh lai caan a si caah vawlei hi hi zawtnak nih hin Pathian mithmuh ah a muisam zeimawzat cu a remh rua ti hi kan hnulei zarh ah ka chimmi a si. Asiahcun cu virus le zawtnak nih cutlukin vawlei a tuah ṭam i a remh a si siahcun Pathian mithmuh i vawlei le minung nun ai dawh khawh nakhnga ding caah hinak fak deuhmi caan sau deuh hin zawtnak hi va kal sehlaw ai dawh chin lengmang hnga tinak si hnga cu. Sinain tuzing ah hin pulpit cungin nganfahnak le retheihnak hi ka sawm ka auh cu a si hrimhrim lo nain al awk a ṭha lomi biatak cu retheihnak nih nun cu a remh hrimhrim i retheihnak nih hin minung hi kan thinlung a kan thlen i Pathian lei ah a kan mawngh hrimhrim ti hi al awk a ṭha lomi biatak a si ti hi biahmaisa nan sinah chim ka duhmi a si. Tuchun i chim ka duhmi cu suffering in life kan nun nih kan ton lengmangmi retheih nganfahnak ti hi a tlang ah tar in thil pali nan sinah langhter ka duhmi si. A pakhatnak i langhter ka duhmi cu who allowed suffering in life? Aho nih dah kan bawah le kan nun lamthluan ah hin nganfahnak hi a tlunter ka ti lai maw? Khun a piuh ka ti lai maw? A onh tiah dah ka ti hnga. Zeiruangah dah kan nun ah hin nganfahnak a phunphun kan tonmi hi aho khunpiuh chat in dah harnak kan ton ti hi aho nawl in dah harnak hi vawlei ah a can i atu a cangmi hi cu hmailei kan ton lai rihmi harnak kha tahchunh ahcun a hram thok lawnglawng a si. Atu hin hmailei ah hin mangṭam zong a tlung thluahmah rih lai. Rai zong hi nak fak hi a tlung lai i rai lawng si loin mangṭam nih a kan den chih lai ti cu Bible nih ṭha tein a chimmi a si. Cun hinak hin i dothahnak zong a karh chin lengmang lai ti kha Bible nih a chim dih cikcek mi a si. An i thah thluahmah le an i doh thluahmah tikah hin na lau awk pakhat hmanh um lo. Ziah na lau? Bible ah Jesuh nih ṭha tein a luancia khan a rak chim chung dihmi a tak i chan hram ai vun thok ceu a si cu ziah na theih awk a si ko lo maw ti hi vun chim ka duh i hmailei ah cun mangṭam rawhralhnak pul le rai i thah i dohnak a phun a tlung chin ding lengmang mi lamthluan ah kar a hlangmi kan si i atutan kan tonmi hi cu kan thei ton te hnga dingmi lak i a hram thok te lawnglawng a si ti cu Bible ca relmi paohpaoh nih kan hngalhmi lawng te an si. Asiahcun cu tluk i kan nun lamthluan i harnak pakhat hnu pakhat i a tlung chin lengmang dingmi le kan ton cuahmahmi hi aho nawl in dah a tlun? Amah tein a cangmi ma si, nangmah palh ruang ma si, minung ṭhat lo ruangah cun maw a tlun ko, zei ruangah dah a tlun ti hi aho ruangah aho khunpio chat in aho nawlpeknak in dah a tlun ti hi pakhatnak ah zoh ka duhmi a si. Israel mi hna nun le kan nun hi tahchunh awk tampi a ṭhatnak a um i Israel mi hna zong Kanaan ram ah minung tlawmte an si lio caan ah khua an rak sa i mangṭam a tlun caah rawl tamnak hmun ah an rak zaam i Egypt ram ah an zaam. Israel mi le Laimi kan i lawh ngainak Lairam in kan zaam bantukin Israel mi hna zong Kanaan ram in Egypt ram ah an zaam ve. Egypt ram ah rawl a tampi ti an vung tinak kha kum zeimawzat cu an i lawmhpi ko nain a donghnak ah cu rawl an phiarnak cu retheih thabatnak an tuarnak hremnak fakpi an tuarnak hmun ah a cang. Cucun Egypt ram cun Kanaan ram Kanaan ram lei ah khan an kir ṭhan. Israel mi hna nun lamthluan an harnak a phunphun mangṭam, rai a phunphun an tong i hi vialte hi ho nih dah tluntermi hna an si tiah cun Pathian nih khun a pioh bu te Pathian khutpiuhnak lawng tein a cangmi an si. Nihin ni kan tonmi vawlei nih a buaipimi zawtnak rai vialte zong hi Pathian khutpiuhnak lawng tein a cangmi an si ti hi tuzing ah pakhatnak ah chim ka duhmi si. Pathian khutpiuhmi si ti na theih si ahcun na tonmi harnak a khing hi a zaang deuh hrimhrim lai. Pathian nawl in a cangmi si, Pathian khunpiuchat a si, Pathian hnatlaknak a si ti na hngalh paohpaoh a si ahcun na tonmi nganfahnak le thihnak le rawlṭam tihalnak vialte zong hi na ca hin inzia phundang tein um ko lai. Tutan i rai le zawtnak a tlungmi zong hi aho khunpiuchat in a tlungmi si ti Pathian khunpiuchat bak in a tlungmi a si ti hi tuchun ah pakhatnak ah von chim ka duhmi a si. Israel mi hna nun na zoh a si siah cun Faro nih fakpi na hrem hna i Israel mi hna Faro nih fakpi in a hrem hna nak hi minung mithmuh ahcun Faro nih a hrem ko hna nain hremtu taktak cu Faro hrem a fialtu hi Pathian bak si. Pathian nih a timi cu Faro a thinlung ka hahter i cu a thinlung ka hahternak in Faro nun in sunparnak ka co nakhnga ding ca tiah a ti. Faro thinlung a hahter i Israel mi hna fung in Faro in a phomh a tuk hna i a hrem hna hi minung mithmuh ahcun Faro nih a hrem hna nain minung nih kan hei hmuh khawh lomi pinlei thlarau rianṭuannak na zoh si ahcun Faro nih a hrem hna khi si loin Pathian nih a miphun Israel mi hna kha fakpi a den a tuk hna tu khi si. Cu a tuk hna nak tu ah khan Faro a hman bia tu a si ti hi tuchun ah theih ding ah sullam a nan sinah vun fianter ka duhmi a si. Biakam thar in tahchunhnak ka lak ṭhan a si siah cun Jesuh le zultu pawl khual an tlawng i cu khual an tlawnnak ah mitcaw pate an hmuh i cu mitcaw pate an hmuh tikah zultu nih Jesuh bia an halmi cu zei ruangah dah hi pa hi a chuah ka tein a mit a cawt hnga, a van a va chia ve, hi tluk mit cawt a har ning, hi a mit a cawtnak a ruang hi a nu sual ruangah a si, a pa sual ruangah dah si tiah bia an hal tikah Jesuh nih a lehmi hna cu a nu le pa sual ruang zong a si lo, amah sual ruang zong a si lo, pa a rianṭuannak a langh khawhnak hnga ding caah a si a ti. Zeizong vialte hi amah Pathian khunpiu chat loin a cangmi vawlei ah pakhat hmanh a um lo ti hi tuchun ah kan fian ding hi a biapi taktak. Job in tahchunhnak a lak ṭhan siah cun Job nih nganfahnak a phunphun a tuar i a fale vialte an thi dih, a saṭil vialte an thi dih, amah zong a lu na ke tiang zawtnak le rai nih a vun tlak tikah a re a thei taktak. Job nganfahnak vialte hi zei ruangah dah Job cungah hi tluk tiang tiang hin a tlun tiah cun Pathian nih Satan kha va kal tiah a ti. Satan cu Job sin a va kal i Satan nih Job nun ah harnak tampi a va tlunternak a ruang a si. Job nih harnak a tonnak a ruang hi Satan nawl in a rami si loin Pathian khunpiuh chat in Job nih harnak a tonmi a si ti hi tuchun ah kan fian ding hi a biapi ngaingai. Cucaah vawlei ah kan ton cuahmahmi lungretheihnak, rawlṭamnak, tihalnak, hawi bangh lonak, retheihnak vialte hi Pathian hnatlak lonak in zeitik. zeitik hmanh ah thil a cangmi an um bal lo ti hi tuchun ah na philh lo ding ah hin pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna a si. Cucaah nihin ah vawlei lei in na tuak a si ahcun cu ruangah ho nih a tuah cu ruangah ti kha tadin na rel a si si ahcun chim lo ding tampi tadin an thlahmi vialte khan an rak rel hna i minung lei biachim cun annih ruangah annih ai palh caah cucun a si cucun a si ti kha chim awk tampi a um ko nain tawh a tlaitu taktak hi ho dah si cun Pathian a si ti hi zeitik hmanh ah kan philh lo ding ah ka duh i nihin ah kan tonmi rai Laitlang ah kan himnak zong hi Bawipa kut si kan va him te lo zong si le Bawipa kut si kan tonmi vawlei cungah thil a cangmi vialte hi amah hnatlak lo in a cangmi pakhat hmanh um lo amah hnatlak bu tein a cangmi lawngte an si Pathian hi zeizong vialte vanrang tang thil ummi vialte cawlcangh chiatnak ṭhatnak kihnak lumnak a control dihtu amah a si ti hi na theih peng a si siah cun na lau hrimhrim lai lo. Cu zeizong vialte cung i nawlngeitu Pathian cu a kan dawt tuk tu Pathian a si i fapa ngeihchun pek tiang na kan dawtu Pathian a si i cu Pathian nih khun a piu si ahcun a cang ko rua lai ta. A duh tiang zong ta a can ko lai. Hi nak fak deuh zong in ta vawlei nih hin Bawipa nih a herh a ti ahcun a tuar ko lai ti hi kan tonmi vawlei ah a cangmi thil vialte hi amah khunpiu chat lo in a cangmi thil pakhat hmanh an um lo ti hi tuchun ah a pakhatnak ah chim ka duhmi a si. A pahnihnak i chim ka duhmi cu a si ahcun zei ruangah dah Pathian nih cun nganfahnak cu a phun in a tlunter hnga? Zei ruangah dah caan ah mangṭam a tlunter? Zei ruang dah caan ah ral a thawhter? Zei ruang dah caan ah a rawhralhnak a chuahter? Hi vialte nganfahnak a tlunternak hi zei ruangah dah a si ti hi a pahnihnak ah chim ka duh i a pakhatnak cu a pahnihnak i a pakhatnak cu harnak vawlei cung i Pathian nih tlun a setnak le minung nih harnak a phun kan tonmi vialte ai tinhmi cu Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding ca a si. Na rawl a ṭam hi Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding ca a si. Ni na rai vawlei cung pumpi a tlun ciammam hi zeiruang dah Pathian nih khun a pioh i a dawt tukmi minung hna cung ai tluk rai ṭhalo hi khun a pioh tiah cun rai cungin an zawt cuahmah an thih cuahmah nak cungin Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding caah a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Sunparnak ti cu khabot ti si. Mi vialte nih Pathian an ṭih khawh nakhnga, mi vialte nih Pathian an hmaizah khawh nakhnga ding ca rai hi a tlunternak ruang a si. Pathian nih Moses sinah bia a kammi cu Exodus dal 14 na zoh siah cun Faro kha a thinlung ka hahter ciammam lai i cu Faro thinlung ka hahternak cun sunparnak ka co lai. A inn chungin, a innchungkhar khar in a miphun vialte hna sinin sunparnak le upatnak le ṭihzahnak ka co khawh nakhnga ding ca a lung ka hahter lai. An dawi ciammam hna lai, an hrem hna lai. Nan cungah thil na tuahmi vialte kha keimah nih Faro thinlung ka hahternak na chuakmi lawngte an si. Cu harnak nan tonnak chung cun cu an thinlung ka hahtermi hna lakin sunparnak ka co khawh nakhnga ding caah a si ee. Pathian nih minung a ser tikah hin sunparnak a co khawh nakhnga ding caah minung a ser. Vawlei cung thilri vialte a sermi vialte amah sunparnak ca lawngte si dih. Hawi na bangh zong hi Pathian sunparnak ca a si. Hawi na bangh lo zong hi Pathian sunparnak ca a si. Kan dam zong hi Pathian sunparnak ca a si awk a si. Kan zawt zong hi Pathian sunparnak ca a si awk a si. Tuzing ka rat lai te ah tadin ka vun zoh i ka vun tu tukmi cu Brazil ram hoi hna cun lamkip ah hin an motor khan chia i an cycle khan chia i lamkip ah hin pacang ṭha ṭha an khuk ni bil le thla an cam i Bawipa kan ram damter ko tiah thla an cam. Brazil zeitik hmanh ah khati zatlang lam i thlacam lomi kha cucu lamkip bak ah lamcung bak han hi i but awk cu ṭha hlah kaw i but awk ṭha selaw biakinn khat khan an chuak hnga i but awk a ṭhat lo caah hi zalam cung bak ah an khuk na bil i pacang ṭhaṭha na tung ṭhaṭha an ban le Bawipa kan ram damter ko tian kha lio ah Bawipa nih zeidah co ti cun sunparnak le thangṭhatnak a co. Amah belte America lei bal ah hin thla an cam ti hi a thang rih lo i an lung a hak taktak i sau deuh um hi maw a hauh ko lai ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Ram tampi ahcun thla an cam. Hi ka Tibet lei hin ahcun minung a tingting in an i thleng. Piangthar tampi an um. Tutan rai a vung chuahmi nih hin tampi mi nun a thlen. Thlacam bal lomi thla camter hna, khukbil lomi khuk a bilter hna, nun a fiang lomi nun a fianter hna, zei huaha lo ah pei kan nunnak a si ti kha an i fiang ciammam i tutan rai nih hin Pathian sunparnak, Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding caah mi thinlung tampi a rep. Oh, ma cucu Pathian nih harsatnak minung ton tar a senh hnanak a ruang cu a si. Khrihfabu a dirka te ah a rak cangmi cu Laimi kan tonmi hai lo tukmi cu Rome khualipi ah Nero nih mei in a rak duah i cu amah nih a duah komi kha hodah puh hna tiah cun Khrihfa mi an rak puh hna i Rom mi nih Khrihfa an hmuh tik hna hin nanmah pawl hi kan khua khangtu nan si tiah puhnak an hrem. An rak hrem hna ning hi a fak kho taktak si. Zei ai vun lo ngai tiah cun atu USA rai a vung chuah tikah rai na phak tikah nanmah Asian pawl nih rai nan kan phorh ti an ti hna an motor an den piakmi hna khan ai lo deng mang hi nak a fa deuh a si siah cun ai lo chin lengmang lai tinak si. I Rome nih cun zumtu pawl kha fak khan an hrem hna i an hrem hna ning hi a fak taktak. Sahrang an sehter hna phun in rak kah an thah hna. Kan khua hrawktu an ti hna i Khrihfa an hmuh hna paoh ah hin kan khua mei duahtu ti khan an rak hmuh hna tikah Rome paohpaoh kha zumtu cungah an ngaih a chia an lung a fak tuk. Zumtu thisen kha vawlei bak ah hin tiluan bak hin a luang i a thlet bak hin ai thlet. Ziah Pathian a cawl lo maw mah ahcun? Mah khan Pathian kha rak cawl tuk ding i zumtu kha rak kil tuk ding si na a kilveng hna maw ti pakhat hmanh a rak kilveng hna lo. Zumtu kha an thisen vawlei ah ai pung thluah tam tuk khan rak thah hna. Sinain cu an rak thah hna nak zong cu Pathian nih khun a piawhmi lawng a si. Kha zumtu thisen vawlei a luanmi le a thletmi khan zatlan a dong lo i Khrihfabu cu a hung karh ciammam i revival a tlung ciammam i a donghnak ah kum sau nawn a hung ro tikah Khrihfabu a hung karh ciammam i Khrihfabu nu le pa pawl nih caan run ṭialmi cu zumtu thisen vawlei i rak tlami hi Khrihfabu thlaici a si tiah an ti. Mah kha zumtu vialte kan thisen kha vawlei a rak i bung hlah selaw vawlei cung khuazakip ah hin Khrihfabu hi a rak karh hnga lo. Pathian minung hna, Pathian nih harsatnak vawlei i tlunter khun a pio ti khan tinhmi a ngei zungzal cung ai tinhmi cu amah Pathian nih sunparnak a co khawhnak hnga ding caah hin harnak hi vawlei ah tlun a senh tawnnak a ruang a si. Cucaah Pathian minung hna tutan ah rai kan tonmi le kan inmi vialte zong hi Pathian khunpiu chat lawng tein a si. Zeiruangah hi tluk hin minung tampi vawlei pian buai sipuai vialte zong a tla a phunphun in thil a cangmi kong ah Bawipa nih sunparnak a co ding hi tutan nganfahnak zong nih ai tinhmi a si. Atu hi ai thokka lawnglawng a si i thatlei maw panh lai maw a zual chin lai maw ti hi Pathian kut lawnglawng a si. Mah a dih hin tah zei tazacuainak le zeidah a tho lai ti hi nan hngal kho maw ti hi ahohmanh nih hngalh khawh si lo. Zei khom hmanh selaw kan hngalhmi cu harnak a tlungmi hi Pathian khunpiu chat lawnglawng in a tlungmi an si. Pathian nih harnak tlunnak nawl a onh tikah hin ai tinhmi cu amah nih sunparnak a co khawh nakhnga ding caah hin a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A pahnihnak cu harnak a tlun tikah Bawipa nih ai tinhmi cu amah nih sunparnak a co lawng si loin mi thinlung a nem i Pathian an kawl i Pathian an hal khawhnak hnga ding caah hin Pathian nih harnak hi vawlei ah a tlunter tawnnak a ruang a si ti hi nan sinah pahnihnak ah chim ka duhmi si. Harnak nih hin minung thinlung hi fakpi in a remh a siam i a hak tukmi thinlung a nemter i Pathian a zoh duh bak lomi kha Pathian a hun zohter hna i Pathian a ko duh lomi vialte Pathian kawh duhnak thinlung a petu hna cu nganfahnak hi a si. Nihin Hakha khuachung ah hin lamkam ah thla cammi biakinn tu cu cam awk a ṭhat lo caah biakinn ah cun i tong hlah u ti cu si fom ei mibu cu kan i ton kan i ton ngam lo caah atu hin tu rai hi mibu i ton a poi lomi khi selaw biakinn kan khat dih cang lai dah tiah ka zumh. Biakinn kan khat dih lai. Khuazei biakinn paoh i thlacam ah kan khat dih hrimhrim lai tiah ka zumh. Cu hmanh ahcun Kawlram ah hin rai a um rih lo i si. Tahchunhnak ah Hakha hin minung 45 thi u selaw atu ra hi minung 40 50 thi u selaw ruak kha vui u sih. Ruak vui ah khan i vui ngam ṭung hlah u sih. Ruak kha pahnih pathum i i vui u sih. Ah hoi maw sathi ruak hlonh phun vui phun khi i ṭhua ciammam sa thla kan cam lai ning i ca mak taktak lai. Voi dang ahcun ruak ni ah zuding ummi vialte kha tutan ahcun ahohmanh zuan ding hrimhrim ti lai lo. Nganfahnak nih hin nun hi a rak thlen hrimhrim. Minung nih kan i ziak lomi cu pawkhim le zaangdam le thluachuah co hi kan i ziak hrimhrim lo. Kan ngan a dam tuk i kan khuasak a ṭhat i hnangam tein kan um paohpaoh ahcun Pathian hi kan kin i Pathian hi kan hlam hrim. Ngaichih u, nupa sualnak nan tuahnak vialte i ngaichih u, sualnak nan tuahmi vialte mertak u law Bawipa lei kir u tiah zalam kip ah an au i thawngṭha an chim i atutan rai le lungretheihnak nih hin minung tampi thinlung a kheh a khuai i Bawipa lei ah lam a hruai hrimhrim hna i lam tampi a hruai cang hna i a ra laimi caan zongah hin thinlung ai thleng hrimhrim lai ti hi harnak nih ai tinhmi a si zungzal. Taluk ram hoi na cun thlan cam ning hi a hmual a ṭha tuk i thla an cam i Taluk ram hoi na cun minung tam tuk hi an i thleng. Pathian a ṭha taktak si. Khattelei in kan vanchia tuk kan ti lio hin khattelei ah hin ṭhanghnak nganpi a rak tlung. Minung hi kan ngan a dam, kan paw a khim, kan hna a ngam ahcun Pathian hi kan au duh hrimhrim lo. Tutan ah kan biakinn hi lu-ui kan member le ai pummi lu-ui hi kan ṭhutṭhumun hin kan tuak tawn i cun Hakha khuachung i ummi biakinn le member le ai pummi lu-ui hi kan tuak tawn tikah Grace hi ai pum pawl ah kan i ruat kanmah le kanmah kan va palh maw kan va hmaan cu ka hngal lo i Grace biakinn ah hin kan biakinn ah hin ai pummi hi member dihlak i hnarcheu fai deuh hi cu biakinn kan panh rua tiah kan ruah i hnarcheu dengmang luklak hi biakinn panh a hmang lomi kan hung si ve cang. Biakinn panh hi ayah ta lo kan thei lo inn lawng te kan i benh i khua sami kan si. Biakinn um biakinn pumh kan huam lo caah khan caan tawi te kha Pathian nih biakinn a vun kan khar piak i mahital hin biakinn Bawipa nih vun on tikah cun inn i a ngiomi hi biakinn kan ra phat deuh ṭheo lai aw ti hi ka thinlung a um ngaingai cu a lem i biakinn phan la phan lan lo in ummi zong cu kan um men lai nain minung tampi cu biakinn caan saupi sau nawnpi khar piak kan hun si hnu vun on piak a si te tikah hin pumh a huam lomi zong biakinn nan phan deuh ṭheo lai ti hi ruahchannak ka ngei. Ka thinlung a chuak tukmi cu Israel mi hna hi Kanaan ram ah kum zeimawzat khua an sa i an khuasak a ṭha, an tintuk ai hun i remsiam deuh tikah hin rian an ṭuan tuk i an hak a kau tuk i an hak a kauh tuk tikah Sabbath kum ulh dingmi khan ulh lo i Sabbath kum an ulh lo ruangah khan Babylon ram ah sal an va tang ciammam i sal Babylon ram i sal an tan tikah kum 70 chung sal an tan tikah Jerusalem kan ngai tuk i Zion kan in ngai tuk. Maw Jerusalem kan in ngai tuk. Jerusalem Zion nangmah kan in philh siah cun kan lei hi kan dang ah i benh selaw kan zung thiamnak kan rianṭuannak kan hmanmi kan kut zung thiamnak vialte car dih seh tiah Zion an rak ngaih tuknak hla kha an rak sa i roling in hla zong an rak phuahmi he kan i lo in ka thei i kum zeimawzat caan zeimawzat biakinn chung phan lo in kan um hnu ah hin kan vun i pumh ṭhan tikah hin cun biakinn hi kan ngai tuk ṭheo lai i cozah nih i pum cang ko rai a thiang ko tian vun thanh hi cu cung vialte kan khat dih te ṭheo lai ti hi ruahchannak ka ngei. Pathian minung hna Pathian nih vawlei i harnak a tlunter tikah hin tinhmi a ngei zungzal i ai tinhmi pakhatnak cu amah Pathian nih sunparnak a co nakhnga a pahnihnak cu a lung a hakmi kan lung a nem i Bawipa lei ah sual ngaihchihnak he kan kir khawh nakhnga ding hi Pathian nih harsatnak a tlunter tik i ai tinhmi cu an si ti hi a pahnihnak ah chim ka duhmi a si. A pathumnak i chim ka duhmi cu how to face suffering ti hi pathumnak ah chim ka duh i kan nun lamthluan i harnak le lungretheihnak kan ton tikah zeitindah cu harnak le lungretheihnak cu kan ton kan pah ding ning a si. Zeitindah kan ton lai? Harnak hi zeitindah na ton lai ti hi a pathumnak ah langhter ka duhmi si. Israel mi hna le Moses cu Egypt ram cu an rak ra i Pathian nih a tawinak zong Philistine lei i kal loin a saunak bak khan a kalpi hna i rili sen ah khan a hei sukpi hna i lampit ah khan a sukpi hna. Ho nih dah lampit ah lam a hruai hna ti cun amah Pathian bak nih khan lampit ah lam a hruai hna. Lampit i lam a hruaitu hna Pathian, dawitu a thlahtu zong Pathian, zeizong vialte hi Pathian a si. Atu tan in lam a pihnak zong hi Pathian nih lampit ah khan ṭumpit ah khan a sukpi hna caah khan a si. An ṭum a pit, lam a pit, lam a pitmi an hei zoh i an lung a dong. An kir lai tiah hnulei in Faro le ralkap nih van dawi ciammam hna. An piahtana hi hmaikal kho lo, hnu tawn kho loin khoika hmanh kalnak an ngeih lo lio i an tonmi piahtana kha zeitin an phisin ti hi nan sinah vun hrawmh kan duhmi hna si. Piahtana phisin ning hi a tlangpi in pahnih in vun zoh ta ka duh i pakhat cu minung mit le minung khuaruah ning in piahtana phisin ning a si. Israel mi hna nih zeidan zoh ti cun rili sen an zoh i a pit an i mer ṭhan i ralkap an zoh hna tikah an ṭih hna i cu ralkap le rili sen lakar ah ceh in an um tikah an lung a rawk tuk i phun zeitin dah biat nan phisin tiah cun phunzai phisin i an khawngsawng pa Moses kha zeih hram an i thok. Moses nangmah hi nai thelh tuk. Mah ka lam hi ramcar ah a kan kalpitu hi nangmah na si. Egypt ram ah ṭha tein rak um ko loin nai thelh kan rak in ti lo ma kha zeidah makan lam na kan hruai Egypt ah thlan ma um lo i ramcar an vui dih na kan tim ramcar ah hin ralkap pawl thah awk fangin lam na kan hruai an ti tiah chat Moses kha an sawh i lungin cheh an timh. Cucu Pathian minung a si lomi hna nih piahtana an ton tik i piahtana an phisin ning a si. Nihin ah US ah zei ruangah dah virus hi mah tluk in a tam khun ti kha thawng an hun kan phorh i thawng an kan phorhmi cu Trump nih rianṭuan ning ai palh caah a si tiah an ti. Trump nih rianṭuan ai palh caah a si tiah an ti. Zeiruang dah rianṭuannak cu ai palh tiah cun virus a um ti an theih le cangka te khan Trump nih khan a minung pawl kha ai thlah hna i kakuai se va la u tiah a ti hna i kakuai se tuaktan ding i a va thlah hna khan ralrin loin a tuah caah anmah pawl nih khan virus khan rak phorh i America ram ah hi tluk in a tamnak si Trump daithlan ruangah si tiah an ti. Minung lei cun a si zong a simi a lo ko na tawhtlaitu cu hodah si tiah cun Trump si loin cunglei tawhtlaitu Pathian ka si. Minung lei cun amah daithlan ruangah, cu ruangah, taluk ruangah a si, cu ruangah, cu ruangah an suan pur dih. A ruangah phunphun um ko nain piahtana phisinnak hi maka kha zeitik hmanh ah a si bal lo. Khakha cu minung lei i mifim pawl piahtana phisin ning a si. Na innchungkhar khar ah piahtana na phisin tikah, piahtana na ton tikah, harnak na ton tikah, a caan ahcun kan nu kan mawhchiat, a caan ahcun kan pa kan mawhchiat, a caan ahcun daithlan vialte kha nangmah ruang ah si tiah a ruang kan kawl. A ruang hmuhnak hi damnak zeitik hmanh ah a si lo. Israel mi hna nih Rili Sen kam i harnak lampit an ton tikah zeitindah luṭhu nih piahtana phisin an i timh tiah cun ho ruangah dah American kan kal ho nih dah ho palh dah si an ti. Moses kha fak pin sual an phawt i lung an i lak i lung tiang i cheh an timhnak kha cucu minung lei i an i zuam tawnmi piahtana phisin ning a si ti hi tuchun ah nan sinah hrawmh kan duhmi hna si. Kannih zumtu mithiang cu piahtana kan ton tikah, harnak kan ton tikah, cu ruangah a si, nangmah ruangah a si, keimah ruangah a si ti a ruang kawl i piahtana a chuahtertu dingah Pathian nih hmanmi hna minung kha heh tiah sual va phawt kha a si awk a si hrimhrim lo. Sinain Moses cu zeitindah piahtana phisin tiah cun Pathian lei kha a zoh i Pathian a zoh thla cam i Pathian kha chawnh i Bawipa, ka mipi an phun an za i kan lam a pih cang ṭung, zeitindah kan tuah lai tiah Moses cu piahtana ton tikah piahtana a zoh lo i hodah a zoh ti cun piahtana cung i nawl a ngeitu Pathian kha zoh i Pathian tu kha ruahnak a hal peng. Cucu vawlei i harnak kan ton tikah piahtana na phisin ning rung si peng ve seh ti hi hrawmh kan duhmi a si. Kei zong hika kanmah lakah hin piahtana tam bik a tongmi ka si lai dah tiah ka zumh. I piahtana tete ka ton tikah hin piahtana hi zeitik hmanh ah ka zoh lo. Bible ka zoh tikah Pathian minung pawl i piahtana an ton ning kha tampi ka hmuh tikah Pathian minung paohpaoh hi piahtana an ton tikah an piahtana kha an mitpheng tu an hmang lo i piahtana pin lei i Pathian program piahtana cung i nawl a ngeitu Pathian kha an zoh peng i Pathian bia an ruah i cu Pathian bia an ruahnak le Pathian biathli an conak in piahtana an per le an tei kha voi tam tuk ka hmuh caah piahtana hi kei cu ka ca piahtana piahtana a si tluk in ka ca hin piahtana an si lo. Piahtana ka ton tikah mah piahtana mah harsatnak pinah hin Pathian program zeidik a um ko lai ka ti. Harsatnak pin lei i Bawipa nih khua a khan laimi tu kha ka zoh peng. Piahtana na zoh peng a si siah cun retheihnak le na vansannak na zoh peng cun na lungrawk chin lengmang lai. Zeitik hmanh ah teinak hmuh ding hi a hla chin lengmang. Cucaah na nun lamthluan i lungretheihnak harnak na ton tikah kha harnak bakbak kha na zoh lai lo i harnak cung i nawl ngeitu Pathian kha na chawnh lai i cu Pathian nih an ti ningin harnak na ton na si siah cun a donghnak ah teitu na si lengmang ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zei he dai lo te cun khual kan tlawng hnga i kan kalnak hnga ding lamthluan ah lung nganpi a ril a si cun makha lungpi kha va naih la pawng te khan va zoh law khoika hmanh ah na kal kho ti lai lo. Lungpi nih an kham na hmuh siah cun amah lungpi kha zoh loin a pawngkam tu na zoh siah cun lungpi kha hrial khawh in kal khawh a si. Sinain lungpi na hmuh ko bu khan lung kha na va naih i nai te na zoh siah cun lung nih na mit an phen deh khoika hmanh ah na kal kho lai lo. Piahtana harsatnak le lungretheihnak kan nun lamthluan i kan ton tikah hin kha piahtana harsatnak bak kha nai tein na zoh a si cun na mit an phen dih lai, khuazei hmanh na hmu ti lai lo. Khanak cha cun harnak na ton tikah harnak cung i nawl a ngeitu Pathian tu kha na zoh i na chawnh i hawikomh dang na ngei i Bawipa, hi harnak na tonmi nih hin zeidah na ka tinhpiakmi si tiah Pathian na chawnh siah cun cu harnak cung nawl ngeitu Pathian nih harnak pi nih a khuakhannak kha an hmuhsak lai i teinak na hmu peng lai ti hi tuchun ah chim ka duhmi a si. Jesuh zong nih a nun ah harnak nganpi a tonmi cu cross in khenh lai ah khan a ṭih tuk ve i cross hi minung a si ve caah cross hi khenh lai rawlṭam tihal le nganfahnak tuar lai a celh bak ve lo i sinain kha a ton hnga dingmi kha nai tein a zoh lo i hodah zoh ti cun a pa kha zoh i ka. ka pa hi hrai hi ka ṭhial piak tiah a hal. A hal nain a hal tikah amah duhmi in a thlacamnak a donghter lo ka pa keimah duh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak law ti ka duh nain sihmanhsehlaw keimah duhnak tuah dingah ka ra lo i nangmah duh bang si ko seh tiah a ti. Cucu Jesuh zong nih harnak a ton ve ning a si. Pathian minung paohpaoh nih harnak an ton tikah a harnak bak kha nam an tim lo i harnak cung i nawl a ngeitu Pathian he hawikomhnak an ngeih hnu in harnak hi an tei tawn ti hi nan sinah chim ka duh mi si. Hlan zumtu Khrihfa mi hna thong an rak tlak tikah an thlacamnak cu ka rel dih lo nain thongtlami thawngṭha chimnak ruangah thong an thlakmi hna, an lei an cikmi hna, an hmur hna hi screw hna an rak hrenh chih hna, an mi hrem rak fah khawh ning thawngṭha chim lo an ti an thlo lengmang hna tikah an duh lo an lei hna an cik piak hna aa fak taktak si. Cun an lei in cik bu zong a cheu cu hi cung in an vih cung an bawl an hrenh piak hna, nat an hrenh piak hna. An mi tuah to hi saram thil tuah bak khin an rak tuah piak hna. Thong an rak thlak hna zong ah hin mui lak an rak thlak hna. Cu mui lak an thlak hna cu a cheu cu thliluhnak an onhmi awng te khan an hmur te khan hmanh i thawngṭha an chim ṭhiamṭhiam. Mi nih leng in an ngeih le ngeih lo zong khan thei lo nain hnabei sei khan an chim peng. Cu tluk cun Jesuh caah hin thawngṭha an rak chim. Ah. Mah cun thlan rak cam lomi cu Bawipa ka nganfahnak ka lak piak ko, ka ngan ka retheihnak hi ka lak piak ko tiah fo an thlacamnak hin ṭial bal lo cu. Charles Khrihfabu tuanbia rethei thamami hna thongtlami an hremmi hna kong rel ah hin an luat khawhnak hnga ding thlan cammi hi ka relmi a tlawm tuk ca zong a si lai a um lo tuk nga cha bak khi si. Bawipa mi hi rawlṭam ti hal ka luatter ko, thonginn in ka chuahter ko, ka celh ti lo ti thlacammi dawh an um lo cu. A mak taktak cu. Zumtu nih harnak an ton tikah harnak hi an rak ṭih hrimhrim lo i harnak cung i nawl a ngeitu Pathian tu khan rak chawnh peng i Bawipa hi harnak hin zeidah nai tinhmi si na hna tlak ahcun nangmah nawl si ko seh tiin harnak hi an rak ton tawn ti hi zoh ka duhmi a si. Cu tikah Pathian nih Moses cu bia run chawnh i a run hmuhsakmi cu na ṭhengṭhunh kha na hler lai i rili sen cungah na hler lai i rilipi ai cheu lai tiah bia pek i cu a bia ning te cun ṭhengṭhunh cu a hler i rili sen cu ai cheu. Pathian minung hna harnak kan ton tikah hin harnak bakbak hi na zoh i pah nai timh si ahcun harnak hi na caah harnak taktak a cang lai. Harnak kan ton tikah, lungretheihnak kan ton tikah, vansannak kan ton tikah, cu harnak bakbak kha zoh loin harnak cung nawl ngeitu Pathian he bia kan i ruah i amah thawngin kan pah a si si ahcun Bawipa nih cu harnak chung cun sunparnak a co ko lai ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Cu an phun an zai lio caan ahcun Moses nih mipi thazaang a pekmi hna cu dai tein um ko law ti hngak u law dai tein hngak u law Bawipa nih nihin ah kan ca a tuah laimi luatnak le khamhnak hi zeidah a si lai ti kha hngak u law hngah nun ngei u law a caan a phak tikah amah nih a khan te ko lai. Hngah nun hi cawng pah han u. Dai tein dai tein um ko u. Bawipa kut tu kha zoh ko u law ti. Pathian minung hna kannih zong bantuk i vawlei ai hninh lio caan ah hin dai tein dai te um dik dai te um ka ti tikah cawl lo te dai te um ka si lo na thinlung kha dai te ne cha Bawipa he tu khan kan i pehtlaih peng zungzal a si siah cun Bawipa nih hi harnak nih ai tinhmi sunparnak hi amah nih a co ko lai. Kan innchungkhar kha zong kan tuah tawn bantukin Bible study he tiah kan ngei i kan i nuam ngai ngai. Kei zong khual ka tlawng ti lo tu hi virus um hlah seh ke crusade tuah ding lawng te ka ka vak cang hnga. Cucu virus um tikah innchung te ka ṭhu Bible study ka tuah pi hna Hebrew ka cawn pi hna i dal khat hnu dal khat kan kal ciammam i tu hi dal riatnak kan phan i kan nu nih timi cu ah bantuk Bible study tuah hi rak ngei peng u sala ah a ṭhat tuk hi ta hi theih an rak fawi te ko ṭung tiah ti thazaang tampi. tampi tu zarh chung i kan i pumh ti lo hnu in le kawl kan tlawn ti lo hnu in kan nun ah chapnak thlacam sawsawh men si loin ngamngia deuh tein family he caan kan hmang hna i sunglawi ngaingai kan caan hmanmi tete Bawipa nih khua khanmi paoh hi zeiti zong in dah caan hman hnga seh ti a kan duh ti kawl thiam in caan hmang ding hi thazaang fak pin pek kan duhmi hna si. A donghnak le a palinak i nan sinah chim ka duhmi cu the result of suffering. Cu nganfahnak le retheihnak nih zeidah a chuahpi tawn ti hi a donghnak ah van chim ka duh i an tlok an chiar, an phun an zai, lung an i lak Moses cu an cheh hnik. Mah cun Moses nih dai tein kha mipi vialte hna ṭih hlah u, nan thinphang hlah seh. Dai tein um u, Bawipa nih zeidah tuah lai ti tu kha cuan u tiah ti hna i a caan vung phan i Egypt mi hna cu an rak ra nai tein an um cang. Mah hin phak diam ding si nain an lakar ah khan Pathian nih muihnak nganpi in a kham hna an ra kho ti lo i mah lakar ah khan Moses a ṭhengṭhunh kha rili sen cungah vun hler i ai ṭhen i ro hiriam in varal ah zalong tein an chuak. Varal an va chuak kha cu an i lawmh ning le Bawipa an thangṭhat ning hi khuaruahhar a si. Cu varal an chuah dih cun khamnak i Bawipa nih chiahmi kha van lakpiak hna. Faro ralkap pawl cu an rang han rak ra i rili sen cun zoh tikah ai ong i an vung lut ve ciammam i khatalei an va chuah hlan an dihlak an luh rili laifang an um bak khan Bawipa nih Moses kha na ṭhengṭhunh hler ṭhan cang tiah ti. A ṭhengṭhunh cu rili cungah vun hler ṭhan i ti nih cun a vun nih ti hna. Ti cungah cun an vuan i rili kam khan Israel mi hna nih an zoh hna i an ral vialte ti an i nik dih an hmuh tikah khan hodah an hmuh tiah cun an ral nakin harsatnak le ral vialte teipiaktu Pathian kha an hmuh. Rili cungah ai vuanmi kha a vuanmi kha Faro ralkap le rangleng le rangtum ṭhaṭha kha an vuan i rang le ralkap pawl an an zoh ko nain an thlarau mit nih a hmuhmi cu Jehovah Pathian kan hmuh i hla an sa ciammam i kan Bible cu chung i choir a voikhatnak an sak cu Exodus dal hlei nganak hi zapi te Bible ca chung i hlaremh a um a voikhatnak Bible cacang cu rili sen kam i hla an remh a si. Hla an remhmi cu caang 11nak ah i dawh a chorus rua te ka ruah i hlaphuah duh si zing lo mi hi a chorus ah ka chiah hna i hleinga caang 11nak na zoh siah cun Jehovah maw Jehovah Bawipa nangmah bantuk hi Pathian vialte lakah nangmah bantuk Pathian hi hodah um sunparnak le thianhlimnak in a khatmi Pathian na si ṭih zong na nung i thangṭhat zong na tlak i na thil tuahmi hi khuaruahhar thil lianngan lawng te an si tiah hla an sa ciammam i Jehovah Pathian kha an thangṭhat i Israel mi hna varal i phunzai a tlok a ciarmi Moses lungcheh ai timmi vialte kha zeiti lei ah dah an hman an caan hman ti cun Pathian thangṭhatnak lei ah khan an caan an hman i Israel nun ah revival ṭhanghnak nganpi a tlun lio caan hi Bawipa nih rili sen an rak zaihmi mah rili sen ah hin ziah lam na kan hruai kan lam a phittu ti an rak zaih hnawhmi rili sen kha an ral teitu ah Bawipa nih a vun thlenpiak hna tikah a donghnak ah cun Israel mi hna thinlung phoktu le thinlung ṭhangtu ah a vung cang. Tutan i kan tonmi rai nih hin rai a dih te tikah zoh hmanh u, vawleicung hmunkip kakip ah ṭhanghnak le thlarau tlau tampi Bawipa nih a tlaih hrimhrim lai cu a fiang hrimhrim mi si. Khakha cu hi mai khi prophet pawl bantuk i bia ka phuan chung khi si loin Bible a um ciami biaṭhing nolh in ka chimmi cu harnak paohpaoh nih hin thlarau lei ṭhanghnak le Bawipa lei kirnak a chuahpi peng zungzal caah theih fawi te simi cu atu rai a thian tik bak ah zoh u rai a vung thian bak ah cun minung nih Pathian kan biak ning le Pathian kan thangṭhat ning hi zeimawzat ai thleng hrimhrim lai. Cucu vawleicung harnak nih a chuahpi pengmi theitlai theithlum an si zungzal ti nan sinah chim ka duhmi si. Pathian nih khunpiuhnak, Pathian khunpiuh chat le Pathian nih hin tinhnak ngei loin harnak a tlunter bal lo. Atutan harnak a tlungmi nih hin vawlei cungah Pathian a ko bal lomi nih Pathian te an kawh lai. Pathian bia ngaih duh lomi nih Pathian bia an ngaih lai. Pathian bia fiang kho lomi nih fiannak an ngeih lai. Ramkip ah ṭhanghnak a tlung lai. Minung tampi nih khamhnak an co te laimi hi atu in chim chung khawhmi a si. Cu ka chim chung khawhnak cu keimah nih ka fimnak in ka chim chung Bible ai ṭial cangmi sining in fawi tein a fiangmi chim chung khawhmi an si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Taluk ram hna hi fakpi zong in i ṭhang te lai sehlaw hngalh lo zong si ti hi nan sinah chim ka duhmi si. Zeidah a si ahcun cuti a si si ahcun vawleicung a tlung laimi, a tlung ciami le kan ton liomi le a tlung laimi harnak hi kan i zumtu caah cun ṭih awk a rak si ṭung lo. Bawipa, kan ṭih zongah, kan ngamh zongah, kan ṭih zong ṭih lo zongah kan ton dingmi thil paoh nih amah sunparnak a chuahpi a si cun Bawipa, pa kan sak bantukin Bawipa, nangmah duh bang si ko seh. Nang cu umsertu na si kan i tlak kan si. Nangmah sunparnak hnga ding si na duh ning paoh in ta lam na kan hruai ko lai. Kan rawl ṭamnak hi na pulpit a si siah cun kan rawl zong cu ta ṭam ko lai. Kan ti halnak hi Bawipa ca pulpit a si siah cun kan ti zong cu a hal ko lai. Kan zawtnak le kan thihnak hi Bawipa ca pulpit a si ding a si siah cun amah ta cu pei kan si fam cu a pulpit ti hman awk kan ṭhat hnga hnga ding a si siah cun zawtnak zong cu ta kan ton ko lai. Thih zong cu ta kan thih a hau ko lai ti hi zumtu i kan dirhmun siseh law vawlei ah hin ṭih ding zeihmanh um lo kan ṭih hnga dingmi cu amah Pathian lawnglawng ṭih ko hna usih. Rai um zong ah kan thi lai, um lo zong kan thi lai. Mangtam zong kan thi lai, um lo zong kan thi lai. Sinain vawlei ah zei bantuk harnak a tlun zongah kannih cu himnak a ngei cangmi kan si. Kan him lainak cu rawl kong ah kan him ka ti lo, camai kong ah kan him ka ti lo, zungzal nunnak kong ah himnak a ngeimi kan si caah himnak hi America um lo, himnak hi khuasei ram hmanh a um lo, himnak hi amah kut lawng lawng a um. Khoika hmanh ah himnak hmu ding ah zaam awk um lo. Kan zaamnak hnga ding cu amah Bawipa sin lawng lawng a si. Kannih cu Bawipa kut ah a him cangmi kan si caah rawl i kan nunnak a va liam te zongah zawtnak i kan nunnak a va liam te a si zongah kan cung i a cangmi thil retheihnak kha Bawipa caah pulpit a si poah ahcun nun man ngeimi kan si tinak si ko cu a bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cun kan dihlak kan dir lai i thangṭhat thluachuahnak hla kan sa lai. Thluachuah pek kan caan kan donghter lai. Hallelujah. Dawtu Pathian, velngeitu Bawipa, harnak le nganfahnak hi nangmah hnatlaknak lawnglawng in vawlei ah a cangmi an si. Dawtu Pathian, cu harnak le lungretheihnak le nganfahnak na tlunternak le Bawipa tlunnak nawl na awnhnak cu nangmah sunparnak hnga ding ca le Bawipa a lung a khongmi an lung a nem i nangmah le kan i mer khawhnak hnga ding ca a si. Dawtu Pathian kan cungah a cangmi thil vialte hi nangmah sunparnak hnga ding an si siah cun kannih cu nangmah ta kan si caah nangmah duhning paoh in lam na kan hruai awk a si i kan cungah thil na tluntermi le na cantermi vialte cungah kan i lawm zungzal. Na kan dawt ti kan hngalh i kan lung zeitik hmanh a hring bal lo. Tuchun ah Bawipa kan umnak ah cio in nangmah bia in le thangṭhat in caan a hmangmi na mithiang kan dihlak kan cungah Pa Pathian i dawtnak, Jesuh Khrih vel le Thiang Thlarau lam hmuhsak hawikomhnak cu dong loin atu le zungzal kan cungah hmun camcin ko seh. Amen. Hallelujah.